In aanloop naar de algemene vrije en geheime verkiezingen zijn er in het district Sipaliwini voorlichtingssessies gestart. Deze sessies zijn bedoeld om de burgers te informeren over hoe hun stem uit te brengen. Leki fa un sabi, 25 mei di e kon de, dan wan bigi momenti doro gi unu, gi ala Srananman, omdat un e kisi a okasi baka fu go stem. Na wan leisi ini 5 yari yu e kisi a okasi dati leki volk fu Sranan, fu tyari yu sten, fu kan yepi kisi a regering fu Sranan. Èn a fiti dati gi a bigi momenti disi, dan lanti taki gi wan speciaal opdracht taki go vooral na ala den liba, go taki nanga den sma leki fa sisa Naden taki, un go na Kwamala Samutu, un go a granman dape, un go na Boven Suriname dape, un go taki nanga granman dape owktu, èn owktu dyaso un kon fu taki nanga granman. Den sortu bigi momenti disi, un sabi taki te granman taki, dan ala sma e arki. Un sabi taki te granman taki, dan ala sma e yere. Dus daarom meki un kon aksi granman owktu efu granman kan gi un wan boskopu, san wi o teki verleggen vast nanga a camera, san un kan drai na televisie fu ala tra sma kan si owktu, fu a du wan oproep meki den sma meki gebruik fu den stemrecht. Na wan leisi, leki fa mi taki en kba, ini 5 yari yu e kisi a okasi fu go stem. Èn a sani dati belangrijk gevaarlijk gi yu leki Srananman, omdat yu e yepi fu hori a democratie na hei. Èn daarom meki a belangrijk taki yu mus meki bun gebruik fu a gelegenheid dati. Wan fu den belangrijk sani na, yu mus de Srananman, yu mus de 18 jaar of moro owru. Èn yu mus kon voor na Binnenlandse Zaken. De stukken fu yu, yu nen mus klop, ala den tra gegevens fu yu mus klop. Ini a eerste fase disi, na un kon fu taki, fu yepi un tyari a boskopu taki ala den sma check den gegevens, check den ID-karta. Dan wan tra leisi un sa kon baka, dan den man o abi voorbeelden fu den stembiljet san yu abi. Dan yu o leri precies fa den sma musu stem. Un no kon fu taigi yu tapu suma yu mus stem, dati de na ini yu ati. Yu mus sabi tapu suma yu e tyari yu sten. Maar wi o leri yu wel, èn wi o aksi yu owktu fu yepi tyari a boskopu dati, fa den sma mus stem bun. A pisi tori dati un sa taki wan tra leisi, dati na te den man abi den stembiljet kba. Maar ini a syatu pisi ten disi, un kon taki nanga granman dadelijk, granman o tyari a boskopu gi unu. Èn un tyari a boskopu disi gi yu owktu. Èn yu sa mus tyari a boskopu, ala sani mus de duidelijk gi yu owktu. Daarom ini a setting disi, a no taki mi wawan kon taki dyaso. Ma wi o aksi yu even taki efu aksi de, efu wantu sani de san yu wani sabi, dan yu kan aksi ala den sani dati. Mi nen na Gladys Konuma. Mi check mi gegevens na app, ala sani bun. Dus un check un gegevens. Yu nen bun? Ya. A adres fu yu bun? Ya, adres bun. So, dan yu ready kba fu go stem? Ya. Mi e begi un gaantangi. Te un go stem, un stem bewust. Un stem bun, un luku bun san un e du. Oké, mi e bali un gaantangi. A leisi disi, yu abi verkiezing, un poti ede kon na wan, taki fa a kan kon moro betre. Want di un luku den statistieken san de, dati na den cijfers san e de baka ala verkiezing, dan yu e evalueer. Dan un kon si taki den sten fu buskondre no e de so optimaal. Èn den sma e stem owktu verkeerd. Dati wani taki dan yu mus tyari wan pisi wroko, yu mus go luku taki fa yu kan tyari kenki kon ini a sani dati. Èn dan un si taki un no kan sidon a foto moro, dan wi e denki taki sani no waka bun. Dus un kon tapu a liba, un kon dyaso fu kon taki nanga den sma, taki meki den luku a pisi wroko san den mus du fu kan go stem. Èn a pisi wroko san den mus du na taki den check den gegevens, den check luku efu den ID-kaart, efu a de geldig ete. Want dati na den eerste basis sani san yu abi fanowdu fu kan go stem te yu na Srananman. Yu mus de 18 jaar of moro owru. Èn efu yu check yu stukken, ala sani e klop, dan tapu 25 mei dan yu kan tyari yu sten tapu wan leti fasi. Èn un sabi taki sma ben e stem furu verkeerd. Èn dati na a tweede pisi, te un kon tra leisi baka un o kon taki a taki dati. Want dan un o kon nanga specimen meki den fu sori den sma precies a fasi fa den kan stem, taki yu sten no e go lasi, taki efu yu mus kleur bun, den e kleur en so wan fasi taki yu sten no e lasi, yu sten no pori. Yu sten.